Arum Karbi rat ilitum Kashmir pamen karjulong lo pelutang de ilitum hadak kelang dam kangtung mate kedam kangtung sitame do. Ati hadak siniri sitame mepik hadak Switzerland ate. Lasti hadak amen irpono lage mini Switzerland pustame pupu. Lason si Kashmir along Pahalgam pu adim dolo hadak sitame siniri bangke me perfect. Lasupena jok si all India arada tum sitame mate Angton tum sitame hadak tourist kedam aning hang pik. Lason si 22 April arni hadak tourist atum Damnon lapen ke arwe jangdera phi asiniri sitame me piklo mate domi piklo hadak. Bol same la 250 alom anarlo apor arlo asong tum pusipu alang itum bangmat hadak tourist atum Aphan helepen alang itum man ablam lam kado kavepen bangkoi ra nerke mate 28 amuni itum Phan ke apran nendelo lapen ke bangkoi neke alang itum areng husonang lo mate injured lo TRF mate the resistance front war lo asong atum si labang so cyclem ponoplo lapen ke la TRF atum lake Lashkar e Taiba mate LET pu aru pusipulo alang litum akemang lake Kashmir a region make alang litum si chirai det kangtung lapen ke hadak Muslim dominance a region si selam kangtung halabang so adim tourist ke damatum penanso ke damatum same dolo मैं मंजुनाथ शिमोगा कर्नाटक से हम इंडियन ट्रैवल स्टोर्स में बुक करके कश्मीर प्रवास में आए हैं अब हमारा कश्मीर का दूसरा दिन है कल हम बोट हाउस में ठहरे थे बोट हाउस तो बहुत अच्छा था अब हम शिकारा राइड कर रहे हैं कश्मीर में lapen ke inut apenan phan bangke mate inut apin so phan bangke alang tu pathi lo lapen ke apiso bang seme ningje lo je nili phana nang pathi non nili penan phane ke nang pathi pitang lo ke nili phana nang pathi non bon seme alang litum ki pathi tum bangke mate la arlo song tum TRF alang litum kaning jege kopilo damra Narendra Modi phan thanamon si alang litum pulo damra lahai nang kisung alam Modi phan thanam non pusi alang litum ning depon lo bangso arlo song tum hadak tourist atum aphan pathi thia prang alang litum amen arjulo akur arjulo lapen ke adhorom same arjulo jong si Hindu pulutang te alang litum pathi phit lo jong si Muslim pulutang te alang litum bloplot alang litum pathi the bangso alam ki klang hut stamela JD Vance matela US long a vice president alang listame India si do alang listame kapre ka state along alang li kijui damji pon se alang li dak bang lo lasi adhek tu mag ningje lo je la US long a president JD Vance ke bang porsi alang litum matela arlo song sitame labang so cyclem lo bon pusi adhek tum ningje pon lo thik hai labang so arlo asong tum sitame JD Vance matela Angton a country amuni tum same pachini kangtung do thai pulo je India non pustame problem dolang pula bang so lambang JD Vance man same pachini pon kangtung pusi alang litum bang so cyclem lo bukan ningje tum same dolo laben ke litum a prime minister Narendra Modi alang lige Saudi Arabia se alang li khala sut ke kidu bon same alang li tong sikot pen put hot alang li India long chewang thulo labang so alam pang samji Aphan laben ke si a video viral dolo la TRF ahin nat pen kaning je a video bang hadak ning je pon lo je TRF atum ning je pon lo je 85,000 domiciles matela non local satum lo Angton di Kashmir pen Angton amuni tum tourist amen pen Kashmir long bang ko alang litum officially alang litum paper selam po lapen ke alang litum dak dokok titipo laso joini si Kashmir dim bang ke population sistem Angton amuni tum a population sistem bat pik lo posipo laso po se alang litum laso cyclem lo pu TRF ahina pen same kaning je pon a video same viral pondo sitame bangso video ke ahok lo pu bang ke jongnam thip thelang sitame la bangso video same viral pondo lo TRF atum Pahalgam along si Katengkheng cheng la pukalilo alang litum aprang sitame alang litum kapre gadim alang litum Katengkheng dam lo Ganderbal pa district long sitame alang litum Katengkheng dam lo hada inura doctor pa same apran ender lo lapen hada kam klem sai klem atum phan same bang trok phan alang litum same apran ender lo sonsi prejam apor hud alang litum mate prejam aningkan hud alang litum same Katengkheng bom gedol bon sitame tourist atum phan bang ke TRF atum same Katengkheng kelang bangso Katengkheng hadak local matela Kashmir atum amat sitame aning samsipu ate hadak Kashmir atum amat sitame la Angton ben ke bang tourist atum pen kereng atum sitame do hadak dampo jong se tourist atum hadak dam ulu plutang te alang litum sitame tangkalong palang litum income source sitame alang litum ongchet popu lasi adhek tum ningje lo je lake Pakistan tum asai lake Pakistan tum a planning si lake la son ke claim pulo Pakistan army hadak Pakistan a government phan sitame ki koi tum sitame do
บางส่วนลำกลางดัดเป็นอภิพระจำอาลีเดอร์ตัวมาเตพระจำอาคันทรีอาเดดอาลีเดอร์ตัวมาลังลิตุมสมัยนิงดุกจิปักลังโลแล้วเป็นที่อินเดียพรีมินิสเตอร์อาลังลิสมัยนิงเจโลเจแล้วบางส่วนไซลังนกเกลมาตุมพันเนบนางเบกจิปโลแล้วเป็นที่ฮัลตุมอเจนดา TRF atum agenda bang pa success long liplo US President Donald Trump alang listame ningje ponoje alang litum India long kai ki same chirab dong jiplo lapen ke labang so Katengkheng Aputhak alang li hin bersame condemn lo lapen ke India atum kache song along kai ki stame US atum sitame la terrorist atum phan ke pa virji phan bang ke che song nun ji pusin ningje pon lason tak si Russia long a President Vladimir Putin alang listame ningje pon lo lason si litum India President alang listame ningduk che paklang pon mo kupi koson ne India lapen de Pakistan kache lang selera joine mate dhorom ke pathia joine thang ada be paba be tum si aprandam nanglo mate rada susi aprandam nanglo lapen ke hadak lokel atum mate la Kashmir atum stame alang tum aning ki bidolo jela bang so alam klang det pena phi hada kai ke tourist atum damber labang so alam klang det pena phi tourist tum bang video lo prutang te alang tum sami isi ki sung do pu alang tum ning ki bis tame dolo lapen ke son alam same klang thulo hadak security tum same pangkre ve join isi labang so alam same klang nang kok lo matha dam sang hadak Angton men kedam mate la tourist atum do pig more than 40-50,000 amuni tum hada kedam dam do bon same security bang hada high pick pusipulo kasi pina tum ke la high sta me a problem lo puke jong pondo eli ke Chethan si joy kenang nang lo bon same hada ki potum bang ke sung pi khangjang lo acha lang nitum ko ani ning karong ben si hadak dam lo ning arong bohong men si jui lo bon same hara suang bong si Angton pen mate la habit pen la arlo song bang tine bang chokne bang lo alan tum han Pathi tikang lab lo hada Kashmir along school panon college panon market an panon hada inkir klak lo hada athe alang tum same ningduk chipak lang lo laben ka hada operation mang ke dopon bom lo hala tum aphan hala bang tine bang chok ni dopu hala tum phan kiri tar lib lok lo helicopter pen same alang tum phan ripon bom lo laben ke prejam alang tum bidi do an pen alang tum same ripon bom lo alang tum phan non amat ke alang tum phan nep ingnang elo la ke chok che tum han nep ingnang elo pa biuta bang ke benang mudu tu je ili tum Chethan tunang bang so video long mang ke kaprek Chethan nang ji alam mang ke belo la si pon si niri bang so video bang Angton pon ikok bo domi thak me kar